Bei eisem Reportage vun haut si mir net wéi üblech op eisem Déifferdenger Fussballsterrain, mee mir sinn hei zu Leideleng beim Fachtmaart Robert Steinhäuser, wou den FC Déifferdeng 03 eng Table ronde organiséiert huet. Als Invité hu mir 4 Spiller vun der BGL's Ligue an do presentéiere mir iech elo een nom aneren. Eisen éischten Invité, den Dan Da Motta, Nationalspiller an Stiermer vum F91 Diddeleng. Eisen nächsten Invité ass de Marc Oberweis, Goalkeeper vun der Jeunesse Esch. Den drëtten Invité ass den Emanuele Chioato, den Goalkeeper vun der una Stroossen. An zulescht eisen Nationalspiller an Kapitän vum FC Déifferdeng 03, den Mathias Jenisch. An dës Table Ronde gëtt vum Carlo Miller moderéiert. D'Annabella huet iech 4 jo elo scho presentéiert an et ass mir eng Freed fir mat iech 4 elo hei kënne bëssen iwwer de Futtball mech kënnen ze ënnerhalen. Lo ass de Futtball jo och e Sport wou wierklech mat Enthusiasme muss derbei sinn, muss een ëmmer fit sinn an elo wollt ech emol wësse vun iech, en Drëttel vun der Saison ass jo scho gespillt, wéi der äert sportlecht Resultat gesitt an ech mengen do fänken ech direkt mat mengem grousse Frënd hei, ma déi sinn all meng Frënn, pardon, mee mat mengem ganz grousse Frënd Marc Oberweis un. Jo, et ass richteg. Ech mengen, d'Saison ass elo schonn e gudden Deel am Gaang an et kann ee schonn den éischte Bilan zéien. Wat dat fir eis ugeet, géing ech soen, datt et datt et guer net esou schlecht ass. Mir hunn eng nei Ekipp zesummegesat mat engem neie Staff an dat brauch ëmmer e bësse bis dat gräift. Mee am grousse Ganze kann een awer net onzefridde sinn, obwuel mer géint déi géint déi sougenannte grouss Ekippen am Fong net net esou gutt Resultater gemaach hunn. Mee mir probéieren awer elo nach an deene Matcher déi bleiwen, esou de Maximum u Punkten ze huelen an an eis ze repositionéieren an dann am Wanter en Tëschebilan ze zéien. Dan Da Motta, Dir huelt jo ganz strëmdrëm gären den Titel op Diddeleng zréck. Packt der dat? Packen, natierlech musse mer et packen. Ech mengen, dat ass de Minimum, deen s de zu Diddeleng muss maachen, ass en Doublé, well all dat anert gëtt net zu Diddeleng akzeptéiert. An et ass elo zwee Joer, bon, d'lescht Joer hu mer näischt geholl, mer kéinten, bon, géint Déifferdeng d'drëtt Joer haneneen, bon, haneneen net, mee dräi Coupen haneneen fir mech, wou ech géint Déifferdeng verléieren. An am Moment si mer um gudde Wee fir dann de Champion ze huelen, mee bon, et ass nach laang. Du hues elo just Déifferdeng ugeschwat. Dir wäert Déifferdeng jo awer net fäerten. Da froe mer mol de Mats, wat hie seet, wat hien, wéi hien zefridden ass mat der dëser Saison. Bah, ech muss soen, déi éischt 3 Matcher hate mer Schwieregkeeten. Mir hu just zwee Punkte geholl an elo zënter 6 Matcher hu mer wierklech 16 vun 18 gemaach, wat e relativ gudde Bilan ass. A mir probéieren natierlech do weiderzemaachen, wou mer opgehalen hunn. Huet d'Qualifikatioun, déi der jo gespillt hutt, wou der och en Tour weiderkomm sidd vun der Europa League, huet déi net e bëssen am Ufank matgespillt do? Jo, mat Sécherheet ass de Kapp e bësse midd, d'Been sinn e bësse méi schwéier, mee et muss ee sech ëmmer erëm a Fro stellen. An bon, déi éischt 3 Matcher ware lo net esou gutt, mee herno hu mer, krute mer d'Kéier an ech muss soen, elo si mer op enger gudder Euphoriewell an ech hoffen, dat bleift och sou. An dann e ganz neien, dee mer och kënnen elo virstellen an der BGL Ligue, dat ass den Emanuele Giotto mat der Ekipp vun Nuna Stroossen. Wéi sidd Der bis elo zefridden? Also jo, fir eis ass dat alles e bëssen nei, awer ech mengen, de Bilan kann nëmme positiv sinn. Mir sinn Drëtt, mir hunn 19 Punkten. Wéi gesot, dat kann nëmme positiv sinn. Mir sinn net iwwerrascht als Veräin, well mir wëssen eise Stärkt, awer jo, do ze do ze sinn, wou mir sinn, ass dat wierklech ganz gutt fir eise Veräin. Dir sidd och elo no Diddeleng deen zweetbeschte Stuerm an der BGL Ligue. Dat wëllt jo och eppes soen. Jo, jo, mir hunn gutt Stiermer, bon hannen si mer net esou gutt, also awer jo, ech muss soen, jo, mir hunn gutt gudde Stiermer. Zu Esch ass de Stuerm net esou staark. Dir hutt eng gutt Verdeedegung, mee äre Stuerm ass net esou staark. U wat läit dat? Bon, ech géing dat zwar emol net esou soen, well mir hunn zwar net méi den deen een Mann, dee mer d'lescht Joer haten, deen dee vill Goler geschoss huet, Mee mir hunn awer och elo de Momar Ndiaye, deen och schonn, ech menge 7 Goler geschoss huet. No wéi vill Matcher si gespillt? 9. Ech mengen, dat ass net esou, dat ass net esou schlecht. A mir hu e bësse probéiert, den, d'Laascht op méi Schëlleren ze verdeelen. D'lescht Joer, wann de Sanel kee Gol geschoss huet, hu mer oft och kee Gol geschoss. An dat war e bëssen den Uleies och vum Veräin an och vum Trainer, dass mer, dass mer vun där Monotonitéit fortkommen an an einfach probéieren, e Grupp ze kreéieren, deen, deen, dee kompakt ass an deen awer och deen een oder deen anere ka Goler schéissen. An am Moment ass et effektiv esou, dass, dass just den, de Moma bis elo richteg dréint. Mee mir haten och de Greg Molnar, dee bei eis komm ass, dee 5 Matcher gespaart war. Deem muss een och elo mol eng Chance ginn. Um Training gesäit dat sech elo relativ gutt un. Muss ee elo kucken, wéi déi nächst Matcher verlafen. Also muss eng europäesch Plaz bei Iech och dra sinn, ech menge fir d'Jeunesse Esch? Jo, dat ass d'Zil. Ech mengen, mee et wär elo vermiess ze soen, mir ginn europäesch, well ech mengen alleng déi Leit, déi elo, also déi Ekippen, déi déi uewe matspillen, déi déi muss ee respektéieren an déi spillen och gudde Fussball an et gëtt sécherlech bis zum Schluss enk. Ech denken, datt eng eng 6, 6 Ekippen a Fro komme fir fir 3 oder voire 4 europäesch Plazen an et kann een net elo no 9 Matcher soen, jo mir gi sécher europäesch, well Ech mengen, dat kann, dat ka kee soen. Zu Diddeleng hunn se bis elo déi meeschte Goler geschoss an kruten déi mannste Goler geschoss. Also dir hutt déi meescht geschoss an dir krut déi mannste geschoss. Ass dat e gudden Omen? Jo, e gutt Omen ass et schonn. Awer mir hunn net de selwechte Problem wéi op der Jeunesse, wéi de Marc seet, datt mer just op ee kënnen zielen, fir d'Goler ze schéissen. Zu Diddeleng, mir hunn eis zwee Stiermer, déi schéissen eis och Goler, mee mir hunn och aner Spiller ronderëm, déi hir Goler schéissen. Ech mengen, mir hunn elo den Dave, deen vir mat bäi ass, den Sanel, deen huet och 6 oder 7, mengen ech, an da kommen der 4, 5 Spiller hannendru mat 4, 5 Goler. Also zu Diddeleng, do hu mer kee Problem mat de Goler. Natierlech, hannen krute mer bis elo 6 Goler geschoss, do waren der zwee oder dräi, wou mer hätte kéinte vermeiden, awer mee bon, bis elo hu mer ëmmer ee méi wéi de Géigner geschoss an dat ass duergaang fir déi 3 Punkten. Mat zu Déifferdeng hutt der elo den Derby gewonnen. Dat mengen ech war jo e ganz grousse Succès och fir iech. Wéi hutt der do gefeiert? War dat wierklech dat wéi der iech dat virgestallt hat? War vum vum Match hier war d'Manéier war leider net do. Bon déi 3 Punkten hu mer geholl an ech mengen dat war dat Wichtegst. Mee de Match war fir den Zuschauer net esou flott soen ech mol. Jo, et war vill Décheten dran an voilà. Mee dat Wichtegst war, dass mer déi 3 Punkte geholl hunn, well ween Déifferdeng kennt, dee weess, si wëllen, mär wëllen géint Nidderkuer ëmmer wannen. Dat ass e ganz spezielle Match fir fir de Veräin, fir eis Spiller, fir de ganze Comité an dat war wichteg, dass mer déi 3 Punkte geholl hunn. An jo, voilà. Mol eng allgemeng Fro, Den Marc huet et elo just ugeschwat, dass dëst Joer an der BGL 5 bis 6 Veräiner sinn, déi kënnen mat vir bäspillen. Dat ass jo dann awer iergendwéi eng Spannung, déi och e bësse besteet. Wie giff Der do elo gesinn an géint wie giff Der elo soen, okay, do kënne mer Punkte verléieren oder do kënne mer Punkte kréien? Also ech mengen elo am de Moment am Championnat, jiddwereen deen op d'Stroosse geet, dee ka Punkte verléieren, dat sécher. Dat hu se och bewisen mat der Fola, mat eis. An et ass net einfach do ze spillen, zemools se sti kompakt, et ass klengen Terrain, et ass zum Virdeel fir si. Awer ech fannen et zimlech wichteg, datt datt dëst Joer, wéi s de sees, 5 bis 6 Veräiner vir mat bäispillen. Well et geet duer, datt ee verléiert, dann kënnt, spréngt deen anere virun deem. An fir d'Zuschauer ass och vill méi interessant de Championnat ze verfolgen, well soss gëtt et langweileg just mat enger Ekipp, wann s de schonn am Mëtt vum Championnat weess, datt s de Champion bass. Firwat war dat dann elo sou schwéier? Du hues elo Una Stroossen ugeschwat, déi déi bis elo e ganz gudden Déngen dohinner geluecht hunn, e ganz ganz gudde Parcours. Mee firwat ass dann ass dann do iergendwéi eng Angscht, wann een dohinner spille geet, datt ee sech seet, ok, ech verléiere schonn am Viraus oder wat? Nee, eng Angscht ass et net, soss kanns du doheem bleiwen. Den Trainer huet, den Trainer baakt anscheinend ganz gudde Kuch. Awer dat wär effektiv och eng Affär, da kéint een eng Kéier do e Kuch siche goen. Kënnt der dann do keen Dénger mat dem ofmaachen, dass gudde Kuch hie baken an. Ech weess net wat en dra mécht, mee sëtzt jo do, vläicht kann en drop äntweren. Ech mengen d'ganz Lëtzebuerger Welt wëll wëssen, déi ganz Lëtzebuerger Fussballwelt wëll wëssen, wat an deem Kuch dran ass. Huet vläicht scho matbruecht. Maja, dann. Vläicht, vläicht huet en Ech muss just soen, mir kréien keng Kuch méi, do vläicht eise leschte Resultater net méi esou gutt sinn, awer ech weess net firwat. D'Tréng ass do, awer mir hunn kee Kuch méi kritt, nee. An do ass och guer näischt elo ze maachen. Net, datt Der, wann Der elo kee Kuch méi kritt, datt Der iergendwéi elo an der Tabell erofrutscht an en anere virun Iech loosst, well momentan leit Der jo awer effektiv gutt, souguer virun Déifferdeng, an dat ass jo och net ëmmer dat, wär besser, Déifferdeng wär vrun Iech. Wéi gesot, fir eis ass dat wierklech positiv, Drëtt ze sinn. Ech soen net, eise Zil ass elo Champion ze ginn, well hei sinn déi 3 Ekippen, déi fir mech fir d'Championnat spillen. Mir probéieren, eise Zil ass wierklech déi 30 Punkten esou schnell wéi méiglech ze huelen an dono d'Rescht kucke mer weider, kucke mer wéi et geet. Mats, Dir hutt jo géint Stroossen scho gewonnen, Dir hat keng Angscht, Dir hat wahrscheinlech dat gutt Stéck Kuch vum Patrick Retnig krut. Wat sees du, Kichekuch? Net d'Kiischt um Kuch. Ah, d'Kiischt um Kuch, jo. Mee déi war jo zu Déifferdeng drop. Wéi geet et elo weider? Ech mengen, Dir musst Iech och nach e bëssen dru ginn, fir ënnert déi éischt zwee, dräi ze kommen. Jo, fir nach eng Kéier zeréckzekommen, ech mengen, wat Stroossen bis elo geleescht huet, dat ass all Respekt. Si hunn eng gutt Ekipp. Et ass net Zoufall, dass si do uewe bäi, do uewe bäi sinn. Ech soe mol, ënnert déi éischt siwe wäerten se mat Sécherheet kommen. Bon, wéi mär géint Stroossen gespillt hunn, war et vläit, mir waren drop gefaasst, well se déi aner Matcher scho géint déi Grouss war, géint Diddeleng zum Beispill, e ganz, ganz gudde Match ofgeliwwert hunn a mir waren drop gefaasst an vläit a punkto Aggressivitéit hinne e bëssen iwwerleeën an dofir hu mer déi 3 Punkte géint Stroossen geholl gehat. Un Iech aner 3 Leit, wat sot der dann, datt ënner deene 5 éischt vum beschte Spiller vum Joer zwee Spiller si vun Déifferdeng, mol den de Mats an en plus och den Omar Errafik? Kann do een eppes soen oder wëllt keen eppes soen oder? Jo, ech mengen Déifferdeng ass elo säit Joren, spillen se uewe mat bäi, spillen an der Coupe ëmmer eng interessant Roll, am Championnat sinn se ëmmer ënnert den éischten. Coupe d'Europe qualifizéieren sech bal all Joers fir den zweeten oder war den drëtten Tour. Den de Mats ass Kapitän, en ass Nationalspiller, en ass, ech géing mengen, e Virbild fir vill Jonker, well en och mat den zwee Féiss am Buedem steet an an ëmmer déi richteg Mentalitéit huet. Dat ass net ëmmer bei jiddwerengem de Fall an doduercher huet en sech dat och verdéngt. An wat den wat den Omar ugeet, ech mengen, seet Dir ëmmer Monsieur Coupe d'Europe, deen Deen ass all Joers um Rendez-vous, wann et heescht an Europa déi vermeintlech Favoritten d'Schrecken ze léieren. An säit Joren och um absolutten héijen Niveau schéisst en seng Goler an ass ëmmer do wann et muss sinn. An d'Ekipp, fir d'Ekipp ass en immens wichteg an doduercher kann ech, fannen ech elo net immens iwwerraschend, dass se, dass si zwee ënnert deene 5 éischten do sinn. Wat seet den Emanuele dozou? Also jo, ech kann nëmme soen, mir hunn géint Déifferdeng gespillt an fir mech, Dan huet gëschter d'Präis vum beschte Goaler vum Joer gewonn an ech mengen dës Joer leider, also ech soe leider, awer ech mengen och Rafik huet de Goal vum Joer bis elo geschoss. Ech stoung um Goal, leider muss ech soen, awer wéi gesot, ass e wierklech e super Stiermer an jo, dass. Dat ass nëmme positiv fir Déifferdeng, esou een Stiermer ze hunn. Du häss awer kéinten halen, nee? E Joker, ech soen näischt. Marc, Marc, hues du dann ni e Goal nach géint de, also Nee, ni, ni. Hues du an all Ball vun him gehalen? All. Ok, da muss Ausser dee leschten. Ah, dee leschten, also soss hätt mer dat elo missen ëmbauen. Dan, och nach eng Felicitatioun fir dech, fir däi schéine Goal, deen s de geschoss hues. Kanns du e bëssen erzielen, wéi s de dat fäerdeg bruecht hues? War dat einfach esou aus dem Fouss eraus oder hues de dat virdrun iwwerluecht? Wéi gesot, also dee Goal do wou ech elo geschoss hunn, dat war, ech weess net ob d'Leit et wëssen, mä et war mäin Comeback nodeems ech do déi laang Spär hat am Veräin duerch verschidden Diskussiounen. An déi Goaler déi, du weess net vun Ufank u vum Match, wann s de an de Match rakënns, ob s de esou ee Goal schéiss oder net. Wéi et ass wéi s de sees, dat kënnt aus dem Gefill eraus an dobäi ass och nach ee schéine Goal erauskomm an mir hunn och nach gewonn. Ech mengen, wéi gesot, du entschees net virum Match, ob s de haut e Sonndesschoss hues oder net. Mats, hutt der dat dann nach net gefeiert elo, du mam Omar Errafik, de Moien um Training? Wat sot den Trainer zu iech? Huet en iech wéinst gratuléiert? Jo, natierlech krute mer Felicitatioune vun der Ekipp an vum Staff. Mee bah, dat ass natierlech, dat ass natierlech eng Auszeechnung fir all eenzelne Spiller. Mee Trotz alledem ass de Mérite vun enger ganzer Equipe an ouni déi dat net méiglech wär. An ech muss soen, mir ware frou, jo, mee dat ass eng Auszeechnung an méi net. Do steet eng ganz Equipe hannendrun. An an eenzel Spill ass bëssen an den Hannergrond. Lo nach eng Fro vun den Traineren, sou et ass jo all Joer, wéi elo virun 14 Deeg, 3 Wochen, 3 Woche Paus gewiescht wéinst der Nationalekipp. Ok, den Trainer muss jo och d'Spiller hu fir kënnen mat hinnen ze trainéieren, fir se kënnen zesummenzebréngen. Mee sinn effektiv 3 Wochen, wou d'Championnat ënnerbrach gëtt, ass dat net effektiv e bëssen ze laang? Nee, géif ech net soen, well wann een, wann ee kuckt, géint wee mer gespillt hunn, Spuenien, Slowakei, dat si schonn international Kaliberen an et ass en anere Rhythmus wéi an der BGL Ligue an et ass normal, datt datt een do méi intensiv muss trainéieren a sech intensiv muss virbereeden an bon, d'Resultater waren net schlecht. Bon, et ass normal, datt s de géint déi zwee verluer hues, géif ech mol soen. Mee et war, et ass wichteg, dass de Grupp do zesummen e bësse méi laang ass an dass een do sech kann intensiv virbereeden an och mat engem Frëndschaftsmatch virdrun, fir sech einfach un den internationale Rhythmus ze gewinnen. An bon, ech kann, ech fannen dat just positiv. Ech ech fannen et, ech war jo och laang genuch derbäi, ech fannen et gutt, datt de Grupp sech laang virdru gesäit. Ech mengen, e gesäit sech vill méi laang wéi all all aner Natioun. Par contre, 3 Woche kee Championnat fannen ech, natierlech fir déi Leit, déi an der Nationalekipp sinn, ass et ok, well déi sinn ofgelenkt, mee fir all déi aner, déi sinn déck emmerdéiert. An an ech fannen souwisou d'Profien, mir hunn mëttlerweil 8 Profien, déi komme souwisou eréischt eng Woch duerno. Dann aner, déi komme wéinst x-beliebege Grënn, wann ech dat richteg héieren hu, kommen déi och eréischt donneschdes. An dann sinn awer samsdes an a sonndes keng Matcher. Ech mengen, d'Profie spille souwisou. Mee de Championnat hei zu Lëtzebuerg, deen ass ëmmer schonn 3 Woche virdrun ënnerbrach. An dat fannen ech, dat fannen ech e bëssen, bëssen ze vill. An ech mengen, do muss och iergendwann eng Kéier een, een e Machtwuert soen a soen, okay, hei dee Sonndes gëtt nach gespillt an dann ass méindes, méindes, geet de Stage un an dann ass och jiddwereen do an dann ass et net fir datt verschidde Profien eréischt donneschdes eragetrollt kommen, well et gëtt kee Grond. Ech mengen déi eng sinn do, déi aner sollen och do sinn, mee et kann net sinn, datt all Kéiers de Championnat 3 Woche rout, fir fir datt d'Nationalekipp kann hire Stage preparéieren. Also dat ass dat ass meng Meenung. Méi wéi déi aner, jo, well mir brauchen et och méi, mee et muss een iergendwéi awer och nach de Lëtzebuerger Championnat respektéieren an. Dat fannen ech ass an der Lescht iwwer, hëlt e bëssen iwwerhand. Ech muss, jo, ech muss dem Marc an engem Punkt Recht ginn. Et war dës Kéier awer effektiv bëssen ze laang, well soss war déi, déi Period do, jo, war zwou Wochen. Dës Kéier waren et dräi Wochen. Dat war vläit dann effektiv bëssen ze laang. Mee trotz alledeem, ënnert dem Stréch fannen ech et eng gutt Saach, datt ee sech anstänneg op esou Géigner kann preparéieren, och wann d'Veräiner bëssen drënner leiden natierlech, wa se d'Nationalspiller dann net am Training hunn an natierlech d'Championnat ënnerbrach gëtt. Mee jo, trotz alledeem, fir d'Nationalspiller ass et eng gutt Saach. Jo, dat ass an der Rei, zwou Wochen ass an der Rei, mee dës Kéier war einfach, dat war vill, vill ze laang. An mech mécht dann einfach nach méi rosen, datt dat, wat ech gesot hunn, datt dann einfach verschidde Spiller da réischt wéinst keng Ahnung wéi enge Grënn och vill méi spéit eréischt an de Stage kommen an wann ech dat héieren, dann da platzt mer de Kolli. Du hues jo gutt profitéiert fir an d'Vakanz ze goen. Dat war déi lescht Kéier, Dan. Du hues mech schlecht informéiert. Dan, Dan, fir dech och elo nach do an d'Déngen ze stellen, de Marc huet elo just gesot, dass verschidden Nationalspiller, déi am Ausland spillen, ëmmer erëm méi spéit eréischt kommen. Dir sidd awer schonn do, Äert Championnat ass ënnerbrach. Da kënnt Der jo awer net vill trainéieren, wann Der jo net déi auslännesch Spiller, also wann Der déi jo net net bei Iech hutt. Also ech deelen d'Meenung mam Marc an och mam Matze, dass, wéi de Matze seet, et ass gutt, dass mer laang zesumme sinn an dass mer déi Matcher preparéieren, deemno wéi wéi e Géigner et ass, well mir spillen an der Saison spille mer vläicht am Ganzen, am Ganze gekuckt spille mer 5 Woche wierklech zesummen, iwwert d'ganzt Joer zesummen, dass mer och d'Lafbier an alles iwwerteneen kréien. Mee wéi de Marc seet, 3 Wochen ass einfach ze laang, well du kriss kee richtege Rhythmus an d'Championnat an dann hues de eben Ekippen, fir verschiddener ass Virdeel, fir verschiddener ass Nodeel, déi Ekippen déi um gudde Wee sinn an ee gudde Rhythmus hunn an dann 3 Woche Pausen, kann dat zu engem Nodeel kommen, well se eben dann dee Rhythmus verléieren an deemno wéi wéi se trainéieren, wéi d'Motivatioun ass. Ech weess, dass verschidde Veräiner dann eben eng Woch fräi ginn an dann, bon, dat hänkt ëmmer dann of vun der Seriositéit, vun der Disziplin vun all Spiller, fir sech um Rhythmus ze halen. Mee et ass net ëmmer einfach, vue que dass mer Amateure sinn. Bon, mir sinn all Amateuren, well déi meescht schaffen och an also. Ech fannen 3 Wochen ass wierklech vill an ech deelen awer meng Meenung mam Mats a mam Marc, well eben déi dee Rhythmus do eben ënnerbrach gëtt. Emanuele, wat sees du dozou? Du bass elo nach net an der Nationalekipp, du kënns och vläicht eng Kéier dohin, ech wënschen der et. Wat sees du zu där ganzer Saach? Ech mengen, du gesäis jo da bei iech, leeft den Training weider, wat leeft do? Jo, fir eis ass dat e bësse méi komplizéiert, well mir hunn de Problem mat Nationalspiller net. An mir muss, de Rhythmus ass schonn héich fir eis an ech muss éierlech soen, zwou Woche Paus schonn am September war net einfach. Also mir hunn dono géint Déifferdeng gespillt an hate e bësse Problem, well mir hate keng Rhythmus méi. An elo nach eng Kéier 3 Woche Paus war och net ganz gutt fir eis, well wéi gesot, mir hätte géint Fola gewonn, mir waren an gute Phase an dono eng Paus vun zwou Wochen. Do jo just trainéiert, jo Frëndschaftsmatch, awer dat ass wierklech net d'selwecht. An wéi gesot, fir mech ass och laang, 3 Wochen ouni Championnat, also fir eis, fir eis Equipe. Ech fannen virun allem och, et verfälscht dat Ganzt e bësse, well wann s de eng, ech soe lo e Beispill, du kriss eng, e Spiller kritt eng rout Kaart, dann ass 3 Matcher gespaart. An dann ass, dann ass 3 Matcher spillt zweet Ekipp, dann hues de am Endeffekt hues de kee, bass de net ee Match gespaart gewiescht. An aner, an anere Fäll ass dat net. An ech fannen dat, et gi lauter esou, esou kleng Detailer, déi dozou féieren, datt, datt dat net, net richteg ass. An ech mengen, de Luc Holtz huet natierlech d'Recht, seng Nationalspiller mat Zäit eranzekréien, zwou Wochen. Dat heescht, wann en iwwert eng Woch kann dat preparéieren. Ech weess och firwat datt en dat mécht. En seet, déi Lëtzebuerg, déi Spiller, déi hei zu Lëtzebuerg am, Am Championnat spillen déi, déi hu keen esou en héije Rhythmus. Dat heescht, en hëlt se gär esou fréi wéi méiglech bäi, fir och um physesche Beräich e bëssen ze schaffen, well, well hie mengt, datt an den, an de Veräiner net physesch op deem Niveau geschafft gëtt, wéi dat vläit, vläit, wéi hien sech dat vläit virstellt. Mee och do ass et, mengen ech, also ech ka mol fir eis schwätzen, bei eis sinn d'Spiller alleguerte physesch fit an ech mengen, do muss een och eng Kéier soen, okay, mir vertrauen de Veräinstraineren, d'Spiller si fit, wa se kommen an, Wann dat eng generell Opfaassung ass, dat heescht, wann d'Veräiner sech och eens ginn a soen, hei lauschter, mir maachen eng seriö Aarbecht, mir preparéieren eis Spiller seriö, da kann een och vläit dem Nationaltrainer do entgéintkommen an dee brauch dann och vläit guer net méi déi Lëtzebuerger Spiller esou fréi ze huelen, fir se op en Niveau ze bréngen, datt se alleng mol vum physeschen Deel, vum physeschen Aspekt hier um Niveau si vun de Profien. Du hues et elo just gesot, mee ech mengen, et ass jo awer dann e bësse géint den Trainer vun der Equipe geschwat, Well den Trainer vun der Equipe mécht jo awer seng Spiller, hëlt jo dat Bescht aus hinnen eraus, en hëlt Rhythmus an hinnen eraus, géif ech soen, an dann de Spiller geet jo och mat Enthusiasmus, wéi ech virdru gesot hunn, dohinner spillen. Ok, elo net fir em Luc Holtz ze no ze trieden do, mee ech mengen, dat ass awer e bëssen, fir se dann ze huelen, fir e Rhythmus dran ze kréien. Jo, also et ass, déi, déi zwou Saache si wichteg. Ech mengen, den, ech verstinn och den, den Nationaltrainer an, mee ee muss och wëssen, datt d'Veräinstraineren hunn, hunn owes e Grupp, deen normalerweis 8 Stonne mol geschafft huet, 8, 10 Stonne geschafft huet. Dat heescht, okay, du bass owes einfach no 8 oder 10 Stonnen Aarbecht bass de net méi esou leeschtungsfäeg wéi, wéi wann s de am, am Hotel Levecq um 10 Auer opstees oder um 9 Auer opstees an dann Kaffi drénks an dann trainéiere gees. Dat ass einfach en aner Rhythmus. An doduerjer ass dat schonn esou, dass een an deem Stage besser kann trainéieren an och besser ënner bessere Bedéngunge ka schaffen, mee et gëtt e Mëttelwee, menger Meenung no. Ok, da loosse mer et do dobei. Mir maachen eng kleng Paus an dono fuere mer dann nach mam Futtball weider. Dat war deen éischten Deel vun eiser Table ronde. Ech hoffen, se huet Iech gutt gefall. Den zweeten Deel vun dëser Table ronde, dee weise mir Iech déi nächst Emissioun, an dat den éischten Dezember. E grousse Merci un deene 4 Spiller, un den Carlo Miller an un den 3 Kameraleit. A mir bedanken eis och fir dee schéinen Empfang hei beim Fachmaart de Robert Steinheiser zu Leideleng. Iech soen ech e grousse Merci, dass Dir dobäi waart. Ech hoffe mir gesinn eis den éischten Dezember erëm. Merci, Äddi, bis dann.